Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen neli Bikram Teron lapen neli along cameraman nangcherapdun Nambor Langne. Lapen nelitum ido abangke lake Pirbi Market, Karbi Anglong pen kachethang klong Pirbi Market lo, labangso Pirbi Market alongsi dolo, lapen ladak Pirbi Market along ke ilitum 100% ilitum Karbi Karbak akhei atumsi bepar behas tame dak ke pathirpi ponlo. Tangte ilitum pini abangke Karbi akhei atum sitame ilitum restaurant kangpupon, restaurant along jasemet organics a-foods mate organics ahan an, hanthu kangmoi pen kalangdang, hanserong pen chenglok, bendi ki-u pen chenglok, ason amon anbara pen chenglok, lahai angton pen kechojor cholang ahin alanglitum bepar beha ahin kachingthur amosi ilitum puthot paklangpon thulonang. La non kedamji abangke Karbi Store Hotel alongsi ilitum dam-ikpo. Tangte nanglitum nanglangdun-ik bom vang na. La jumoi, lake Karbi Store Hotel. Ladak angton pen longlapji, nangli recharge, money transfer, stationery, done here. Lalo, lake Karbi Store lo. Lapu ta dolo, lake Karbi Store. Tangte arlo ilitum langponlonang. Vang na? Oh, ang flashlight on den na? Oh, ladak ke jo angton pen a-decoration hem pura family jo mir at. Kadokave isi environment asonsi alanglitum chibiponlo. Lang non ke hadap apor lang. Jo lapu dak customer atum TV langji pusitame dak TV langponme lapen ladak alanglitum PhonePe piji pusitame dak Amitabh Bachchan si totan le ya. Ta jongsi customer atum jongsi kephang ahut jongsi cooler nang pusitame cooler sitame provision dolo. Fan dolo, pupu fan dolo, angsong sitame fan dolo. Ceiling ta tip top lapen ladak neli background kepaklangpon ingtung abang lalo. Alanglitum si Metro Life, City Life, lapen la City Life alogot didi dak tower dolo, rong dolo, dak ke jo ason ason asonsi alanglitum di paklangponlo. Lapu ke dak ke manager lo in charge, tangka maha kirim abangphu kangni adim, bangpi kangni adim lo. Lapen alanglitum ke jo Jio Wi-Fi kadokave ta do, connecting kadokave dolaplo, pen dak alanglitum di customer atum an chodet aphi sitame jongsi official akam do pusitame paperwork dak te klemponme, adem dak Xerox pen chenglok angton pen longlappo. Money transfer hedi, jongsi nangli sopo aphan poisa transfer-i pute dak pen sitame transfer ponmelo. La-an ahubidha dolo. Lapen lason thaksi dak dining table do. Ekdom isi family pack didi, penanso osomar banghini dak nimelo. Lapen ladak donrap atum pen jongsi choji pusitame laso table alanglitum a-table interior design ta langme-o jo. Pura family di isi homely environment nanglitum longpon-ikji. Lapen neli aphi cameraman pu nangli dam-iknon cameraman. Lapen lapu nangliphan focus-iknon, lason ke ilitum Diphu railway station lo lason ya alanglitum kaselamlo, lake Karbi restaurant alanglitum a-building ta dak dolo. Lapen lajak jo lasonsi thengpi arong dolo, lang dolo, Inglong Longjon, Lirsingsang, jo Don Bosco School dolo, lasonsi alanglitum hedi alir alon. Lapen lapu vang tha cameraman. Ladak han an choche aphrang phrang, an choche aphrang dak customer atum arik charsam adim sitame dak lo. Lasonsi alanglitum jo rumal kadokave dolo. Lapen ladak ansose alir alon abolon kepalangji, isi environment ke-feel-ji aphan, nature di ke-feel-ji aphansi alanglitum ason art sitame selamponlo. Pen ladak ke han an nangbi adim pen pu vang tha cameraman. Lapen ladak meeting ahut jongsi ajirpo jirpi atum do-o ba family kadokave do pusitame ladak isi table sitame dolo, lapen ladak kasu langbong kadokave jo. Dak samus nangji pine pusitame dolo. Tangte ang arlo i-kitchen. Kitchen langdam ang. To pu vangme ma ho. Keng-op chephlok nangji di. Phlok nangne ma. Jo alanglitum ke kemat suksuk kali jo. Pu alanglitum ke han an ketun abangpi atum lo. Jo, tangte arlo nangpaklangpon-ik tha. Nangli men koson lo? Basaphi Tissopi. Basaphi Tissopi. Te nangli le la mic on ponlo, pen kopi pisi kedang, kopi pi item si nanglitum arnivang ketuntun ma, customer atum aphan kopi pisi nanglitum order ateng pen kepi ma lahai angton pen nangli le thanpon-ik na. Thik thik achu. Acha. Lake phak-ok lo, fresh pork. Ingpuji ma. Fresh pork lo. Lata lo. Anke lahai abang ke lang-ok, phak-ok aphek lo. Labang ke lang-ok gravy. Anke labang ke bi-ok bon. Anke lahai abang ke chutney hai lo jo. Hanserong chutney, tharmit chutney. Anke lake iramba. Lahai abang ke dali lo. Labang ke phak-ok liver. Lahai ta lo, kangmoi hai lo lahai abang ke. Oh, kalang lo. Chotun chotang adim lo lahai abang ke. Lapu abang ke. Lapu abang ke. Oh, ne men ke Monica Ingtipi. Kuligaon asor tame non dobom abang ke ITI Rongchidon. Oh, charlibom. Lapu ta amen achethan nang ya. Huh? Ne men ke Ruptali Terangpi pu. Huh? Oh, son lo. Charli, charli le lo, aphrang Boklia si charli amat drop check lo. Neli ke Longnir asor. Labangso Karbi Store along ilitum aphan hedi epareng-et, epok hedi, epok angki nangpathi. Labangso aswad, labangso a-taste, labangso kaita ilitum angnim pen, ilitum kangchi-an kangchiro pute angnim hedi, ilitum chechini pusonte alanglitum laso keman, kepamen phru abangpi atum lo, arji ta mepikpik, alanglitum ke ladak Karbi Store along, alanglitum si ketun kedang abangpi atum lo, rantini atum lo, pen rantini atum pulote ilitum ke iphi pensi ilitum han an di han kangther, han kecholong ilitum. Laso aphi ke epai lo di, epai ta kaita arnivang ilitum han nangtun nangdangpi. So laso aphi ke ini atum di, ilitum ke lapen laso aphi ke ehem asor atum. Lasi alanglitum rantini aphurkimo ke dingpik, lasi alanglitum ladak Karbi Store along di voreng anghoi ke keklemdun pen alanglitum ketun kedang pen isi alanglitum ta isi experience lo, lapen ke alanglitum suri suri amuluk atum aphan arnivang si ketun kedangpi si pachodunlo, alanglitum ke isi a-blessing ta longpo di, athema ilitum ta kelak keleng pensi dak hotel an nangchoji pulote an kecho pen jongsi ili ning samponjin pulote alanglitum aphan ta isi ahirjume longponpo. Pen ladak pen ke alanglitum penang an order dodo, council staff atum sitame dak pensi order da. Lasi alanglitum pen le arju nang, kopentu pensi nangli dak nangklemdun? Neli August achiklo pensi vang-ik. Oh, cholo, dede cholo. Oh, August achiklo pen. Oh. Oh, pulote kosonlo keklemdun mesen ma? Keklem ke, klem mesen, ahemphu atum ta chingki mesen san. Oh. Koson son lo, te nanglitum kopi pilo nangli dai, nangli duty adap pen ke? Neli he, lapulo sop ta mane, ke-free along ajat tame cherap sai lo dak ke. Cherap sai. Ketun kedang punoi, kangtu han kelep punoi sop ta he. Oh. Cherap sai lo, kiru kethai ta lo. Koson lo de customer atum pen pilo nangtum aphan pine ne, pi pilo nang pute kangkang? Chomesen lahai si comments along keme saide lang mane non ko ke. Lason ave mo mane pha-ok along achu longlok lo pu ya ke ave. Kangnek ahini le hedi. Son ke ave athema alanglitum isi protection do. Laphu along laso kep abang ke achu chingjui lote mane mo han along puphedaji aphansi alanglitum. Ante koson lo ante, arnivang ke koson lo customer atum? Lapulo, ahut pen kedo, ahut pen ke ave, ahut pen do, ta dolo ahut pen ke pulo. Kom he kom ta do, kalang lo. Te o la birthday pine order do do ma? Do. Oh, adam asar order do do. Oh, do do. Lason ke nangtum ke hectic schedule lo bo, ekdom kam busy pu. Oh, lason lo. Oh. Ahut pen ke mane ahem jongsi ru thai dam neng pete hadak dunjui ta do. Hadak klemdunde ta. Hadak klemdunde. Oh. Koson lo bang hem klemdun mesen ma? Oh, klem mesen. Oh. Te nangtum korte bang ko-an? Neli neke bang phli chiklo inut. Oh, service aphan dolang? Oh, dolang. Oh. Longnit asor. Oh, choro palo kedo thak enda nangtum ke? Neli te hem si do. Oh, dak pensi up down. Oh, kalang. Oh, te nangli men ke? Neli men Monica Ingtipi. Oh, nangli bang kopi ahin lo ketun, nangliphan ke karjulong bang nangli pha-ok tun thekpik pusi arjulong. Lo tundunlo, charlidunlo. Lahai lo, bonai lo. Nangliphan ke Rongpharpi chutney pute. Kali, Ingti. Oh, Ingtipi chutney pute. Mane nangli ke, nangli keselam Ingti, mane chutney ke chomepik ya lo ma? Chinine dala lake, kecho atum si chinipo. Oh, koson te nangli rong ke? Neli rong ke Kuligaon. Kuligaon. Oh, sami non dobom abang ke ITI Rongchedon. Service aphan do-iklang? Oh, dolang. Oh, korte bang ko-an nang? Korte netum bang throk. Okay. Oh. Ne ake bisi le he. Sobse pen arloso pen ke pinso bang phli. Konat pensi karjulonglo, Karbi Store along lason son ketun rantini anghoi do pu, voreng anghoi? Mane la nijor pi bang nangthan, laphan ne first thanle he. October alom, October 19 si ne dak vang mati. Laso pen aphrang abang ne la ne jirpi aphan thanlo, anke labang, lapu, ne bang asapso kam dochet le he. O lapu practice bom ma he, kam dochet ma anke ne vang un-edetlo, anke aphi ako nangcharjudun thu le he, o do pulo nangthan ako vanglo. Solo klemdun mesen ma? O klem mesen ke klem medam abang ke lapulo chingki phone chingnek chingni. Pulo enjoy o. Enjoy. I chingchek ahut ta dolo. Chipu-oi ahut ta dolo. Sonlo, chipakeng bomlo seta i. Alpeng nangtum ingti do-olo oi pu ching. Lapulo. Oh, parlo. Te pu alangli ke jo. Chelon chelonpik lo pining sumpot pen di, bolot ta bolotpik, lasi, pi henlo nangli kethek ketun kedang abang ke, nangliphan kachethang abang pilo? Kangmoi aphan ketun, kalangdang, anke phak-ok hai tun, ta lo. Oh, lalo di. Customer atum pilo nangliphan abu? Chomesen bubu. Chomesen. Oh. Te nangli men koson lo? Basapi Tissopi. Korte bang ko-an? Bang throk. Sarpi sarpo do-iklang? Lang. Rong binong? Hidipi. Hidipi. Koson pensi nangli dak Karbi Store do kosonsi chini? Dak netum rong isivet lo la, dak ik atum pen he. Aha, Hemphu atum pen he. Amat dak ik along arju amat do pu amat la pensi, September pensi ven. Koson klemdun mesen ma? Oh, klem mesen. Oh. Kaike mata la angni anghong ke, kai ok angni angnong anghong ke, ahut pen ke selep do-i bo? Pulo. Ahut pen do do. Mane, kaita phak-ok angnim. Kalang. Ahut pen ke choselep do-i bo nangtum ke? Pulo. Arni abang pilo nangli favorite ke nangli mena ke? Phak-ok. Te ladak, Karbi Store along kachethang nai kopi a-dish abang lo? Phak-ok, anke smoke pork. Oh, labang ani khang. Kaprek akhei atum ta vang vang ma? Vang. Vang vang di? Oh. Choro parlo, tangte, ai ta. Te hala, laphan arju na? Oh, nangmen koson lo korte? Arjun Rongpi. Oh, Rongpi sir, nangli la-an arta kejum pen di, kosonsi nangli Karbi Store along, lapuson do pu kosonsi chinisi kevang-iklo? Jirpo atumsi nangthan si vang. Oh, hoi. Oh, alangli abang ke main cook lo tho. La Karbi Store along di, store in charge lo mate ketun kedang item do-an ke alanglisi in charge lo. Pulote nangli la-an arta kejum pen nanglisi chef lo di ladak ke he. Pulote kopi pilo la nangli item ke jasemet, kasonsi pon mane keselam pon. Bi-ok ta do, bi-ok, phak-ok, boiler ok, local angton do. Oh, nangli ke la-an ketun thek apot, nangli ke rong damlote adam asarpi ne ba birthday ahut nangtun un tha pupe tema? Adhong pulo. Oh, nangpupu ma? Oh, koson lo ketun kedang mane chipaningding nangji ma ahokpet abang ke? Oh, lapulo chipaningding nangji lo. Oh, mosola ko-an, mosola jok ma jokjeje? Jok lo. Mosola abang jok, de, tame kom lo di? Oh, kom lo. Oh, jasemet kopi pilo ke ane nangtum jasemet ke? Mosola he. Jira hai chalo. Oh, ke garam. Harsun lok hanso. Oh. Oh. Koson lo, hem asor atum aning arong ma nangli dak keklemdun? Oh, arong lo. Oh. Ante pilo puji ahemphu ahemphi atum aphan ke? Ik pen tipi. Oh. Pilo choroji ma pilo? Choro lo. Oh, choro lo. Alanglisi main chef lo tho ladak di, arta ko-an dopo nangli arta ke? Lima, 16. 16 vela? Oh, 16 arta si ladak Karbi Store along alanglisi main chef lo. Ansose, tundun pamena po, ansose di, klemdun pamena choro parlo. Da. Oh, lapu abang ke, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei. Alangli ke Karbi akhei pen, individual commercial kaselam pon, bepar beha ahin, jasemet garden ahin, mate eco park kaselam pon, thengpi thengphang aklim angphar, hako thengpi ka-preserve pen chenglok, mir apu ason ason amir ka-preserve pen chenglok di. Non akai ke, pirthe kiru apor ahut, thengpi thengphang arnivang kanghu ahut, alangli ke laso thengpi pensi park, thengpi arong pathe padingsi, labangso athengpi arong amir pensi alangli ke, arnivang income generate bomlo. Pulote ilitum a-difference langdam tha. Thengpi atum ke, thengpi kanghu atum abang ke arnisi vet 1 second pen, ningkan pharo pho athengpi ta chorpetpo, alanglitum kelongji suri isi suri kethom. Sitame alangli ke laso thengpi pensi arnivang income pulote alangli ke eco park system sitame alangli ingpu ponlo. Simonjir labangso park sitame alangli ingpu ponlo, nelitum Karbi Anglong Live sitame on the spot damlo. Alanglitum ningkan throk, labangso birth anniversary sitame nelitum chetongdunlo, lapen angton pen a-video sitame nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum paklang pon-iklo. Lapen non nelitum alangli dak, alanglitum hotel along kevang athepi abang lalo. Alangli ke Eco Park along sitame hala dak moreng anghoi penang an ariso ejang atum anta isi establishment alangli selam piponlo pulote, ladak hotel along sitame, hotel management along sitame alanglitum, Rantipi, mane Rantini pulo bodi. Oh, Rantini atum ke ani marli atum side lo, pen nelitum la Karbi Anglong Live camera pen sitame nelitum alangli pen sitame chingki chethan padolo. Alanglitum ke kaprek kaprek ahavar pensi dak nangchetongdunlo, daksi ketun kedang, voreng anghoi sitame alanglitum daksi nangklemdunlo. Pulote alanglitum aphan sitame isi a-family alanglitum si kelang ponlo pulote alangli ke job keklem pulote nangli job keklem ke nangli piso so nangli hem isi aphansi klemchotji. Government job pulote. Sitame alangli keklem abangke alangli lason a-business keklemlo, alangli a-business alongsi ilitum ta rengdunlo. Pulote laso difference abang ilitum langdamtha. Alangli keklem abangke park ta ingpulo, park along ta penang an ariso ejang atum hadak kam choklemdun longlo. Pulote hotel alangli khulilo, hotel along ta penang an ilitum Karbi nimarli atum choklem chodam longlo. Pulote alangli keklem pon mepik, lapen alanglitum school ta ingpu ponlo, ason ason business, lapen bojar ta alanglitum ingpu ponlo. Si alangli labangso Karbi store, labangso hotel aputhak lamthe si. Hotel lake lo, itum, hotel abangke Karbi Store Hotel pulo, itum la, Pirbi Market alongsi do, dak, itum aber, itum abangke, aber abangke itum ke store lo, non laso, first floor abangke itum, Karbi Store Hotel pusi amen irponlo. Itum, hotel kebipon athe abangke lalo je itum, Karbi atum kecho, itum traditional food, ahormu, kangmoi kalangdang, lapen lahai, menang an, kiup kalangdang, lapen ako nimpo kejok hanso harsun mosola, free, lapen ako oil free pen itum an pipon, itum an ke, itum ahin pen ke process pon abang lahai je itum apachethang nang pu alam lo. Ilitum Karbi traditional a-food pen sitame itum angtan tame pachethang pon nang pu laso pen kemap tha ponsi itum ador tame, jumhek pen itum un an ke, bor-i ponlo pachethang ponji aphan. Lasi itum bor-i ponlo hotel abangke. Ante kosonlo kangpu ahut kopilo katora ke nangli? Katora ke bepar along ke ajat ta kecheng ahut ke tora chet tema. Kecheng ahut abangke, customer pusitame chido-e lang lapen ako, methang si mesi, methang si chotun chodang ponlo. Methang pensi phule chingthi ta methang si chingthi ponlo. Kecheng ako ke lasonsi tora abang lalo. Ajat ahormu ta kecheng ke, joi ke tema. Ante la bepar ahin ko-an lo ning ding nangji, ning keding formula abang nangli nangthan. Athema Karbi akhei atum ke ning dingde pusi bang pu. Ron mai le dokok pusitame tingnedet. Lapen aning keding abang ave pusi ilitum Karbi akhei aphan bang atum nangpupu. Pulote nangli inut Karbi pen ke kosonsi nangli bepar beha bang ateng di. Athema bang akhei atum si dak ke nonke nangpareng tenglo bepar beha ahin. Pulote itum Karbi akhei atum jongsi bepar si klem pulote itum ta bang akhei ason ke ningkan pharo ke ilitum rengdun rengdunji. Di, non akai competitive adin akai sa di. Brain pen kechecho adin akai sa di. Pulote nangli ning keding a-formula abang than-un-ik tha. Neli ining keding a-formula puke ave he. La boyfriend ta neli ke bihek pensi neli ke bepar ta kecheng mati di ho. Lasi option abangke akaprek abang mathathedetlo neli abangke. Oh. Mane bepar lote bepar klem nangpo je, bepar lote laso bepar si klemvek nangji pu kali le hedi ho. Oh. Neli bepar keklem pon pusitame ason ason bepar pen pusitame keklem mati neli abang iri delo. Oh. Ining keding abangke kenangsotlo. Athe bepar along abangke kechengsi abangke klem isi ni tema. Ta isi angbong arnam isi aporikha do mati di ho. Isi porikha ason nangpasungpikji. Laso kesungpik, laso abang chechang nangpo. Laso apor nangpatorapikji nang, laso bostu nang, exam, so exam pass unji ma un-e ma laso bostu nang, laso abang che-face nangpo. Laso pen pardetlo pulote isi akejoi thu ba ako nangthupo ako. Lasi laso pen, soko pen chechini armasi non tame sung-o he, angbong malom ke, kecheng malom ke joike po angbong malom sungpikji he. So kesung abang chechak nangpo. Lasi sung pen chechak parphlotlo pulote isi ako akereng bi dothupo. Lasi ining keding abangke dorkar sotlo. Lasi angbong malom kesung pen, Karbi atum ke laso angbong iri pu bidi. Oh. Laso abang chechak unai. Laso bostu abangke, non ke iri dele he, Karbi atum thekser sarlo he. Ta ahut isi abangke sonsi chethan mati Karbi atum ke bepar klem ta alom so pen iri pu bidi pu. Ho laso arnam atum nangketest. Laso ketest abang chechak dun nangpo. Oh. Laso abangke. Det ahut chechak nangpo. Kavi det ahut chechak. Le tumon arve aru re herai le do ta. Non neli karbar klem tame la kapchilu ta batai batai lote iri delo neli ta. Oh. Tame ason ason business ta klem ponbomlo, tame laso a business ta iri ponpelo. Tame isi apor keme hulo ta ko cheklem thu pame lasonsi klem ponlo. Oh, lalo, lalo. Lasi ining keding abangke ekdom kenangsotlo. Bepar jongsi choklem-i pulote he. Nangliphan isi akero abangke lalo, Arnam atiri mataram ta nangliphan nangpangno pame, athema non nanglilong nangkangni don ta Sarpi pen Sarbura. Mate Arnam kerenglo pulote epo pen epa helo. Alanglitum asonthot akanghong ke pirthe theklong thai avelo. Nangliphan nangli jirpo ta nangliphan nangchongthuidet tahai. Ba nangli business partners tame nangli kesung ahut ke nangliphan nang-ubup tahai. Ta sarpi sarbura ke nangli sungnon, sungsunon, recho mannoi, recho manmenoi. Alexander the Great sitame kephere abang ma aphanlo? Apai aphan. Athema alangli Alexander the Great recho pusitame apai si ingcheklong choi. Kaprek monit ingcheklonglo mati. Kaprek monit jongsi ingcheklo lake apran enetpo dei. Lasi ipai po asonthot arnam kereng ke nahok ta long thailo. Lasi sarbura aphan le lamthe si akehai. Kopilo puji sopo aphan? Thar the le ason lam ke dei, thar the, thar ke thar. Nalo. Nangli men ason? Rupsing Hanse. Oh, Rupsing Hanse. Asonlo. Nangli ke ha ningje parong-i pute nangli ke jojot ta ha park ta do. Kangmoi kalangdang le choji pute nanglitum hotel do. Kosonlo nangli puji sopo jo langding tha mohor. Langding tha. Nangli ke bor si kelonglo nangli sopo aphan ke. Bor ta janalo ya. Bang aning hang pak dia kap kende de ke lason ke. Bang aning hanglo. Paklem mana ya, ya tekan ke pule. Ya, ini. Ante ya, jo apai ta dam rechopi jo ante ke menai. Kopilo puji? Apai ta ningje ite dele tiu. Neli puji bang ela pule ya. Neli sopo ke ok ibi pen ta rong si do. Lasi non si Diphu vangsi lahai pini first nangkeklem cheng ke galamal dokan si chobidunlo. Anke lahai hem rit pusitame non kedobom adim ta tikup terai pongrem pokthim pusitame bang chepangklarun theklo. Lapen ke mir punoi jat punoi dak hem along ta chesonsi olo. Hala non ta garden puta chekhulidunlo. Lasi ako kamatha ta neli sopo den le kamatha kali he. La neli munpi ta matha thek olo. Ola neli sopo ta matha. Adung dokok maru nangkok puya kali. Kali, aning isi la he. Aning isi la. Aning isi, angthin isi si bang achoklemlo mati de. Oh. Lasi neli munpi ta. Oh, sopi ateng. Oh, kecherolo. Oh, neli munpi aphan ta cherolo he. Neli sopo aphan ta cherolo. Choro parlo dei, jo ante alanglitum ke an kechotangpo lasi alanglitum aphan le lamthe si arjuponlo nang dei. To neli pu vang lang vanglong ke dei hake hedung. Jo alanglitum sitame dei, ladak Karbi Store along daily customer pule pudamdet ta henonelo. Alanglitum ning cheparongji pulote alanglitum jirpi jirpo atum pen dei chingrumpo, alanglitum sitame dak Karbi Store. Karbi Store aputhak abang ke lalo. Ladak ke homely environment, mate ehem, epai, epo si itunpi, lapuson a feelings do. Lasi alanglitum pen lamthe si arjupon. Kosonlo ke hai? Ha, taste abang ke. Taste abang ke dei ekdom chomepik, mane aphrang ta vangbom le he. Ako ladak ahemphu juntu la ik aphan abang ke ne 10 to 12 years aphrang pensi kechinilo. Alang abang ke la PB market area abang ke pudam pulo tangte ne kechini ateng pu tangte alangsi mane business ahin abang ke kethan ponsi ke-ong. Oh. Alangsi laphan abang ke ne ta aphrang pen inspired pik. Oh. Alang la business akam keklem he. Ako alang juntu hala park ta do dak ta ne damlo he. Oh. Ako netum la non det kali aphrang ta netum la pen chingki bom titi he. Alang ta nephan pina an advice nangpi mane Arleng atum kosonsi business si klem nangji ma pine klem nangji ma pu alam hedi. Ako aphrang kechini ahut pen ta alang first dukan ke hopun ase alang dukan do. Gelamal dukan si kangpucheng mati hala. Halaso ahut pen ta mane itum inspired olo alangphan he. Mane so area ahut ke halaso ahut ke an mane develop le lang. Building ta non hedo hoi lang mati. So halaso ahut sitame la Pirbi market along abang ke alangsi mane bahari dukan kebi le he. Lasi mane ko-an area aphan ke alangsi cover kurilo. La dukan mukha lasi anke non ako aphi alang aphrang hotel la khuli do, hala dak aphrang si hotel khuli he. Hadak ta mane chumi van ke non abang ladak abang vanglo, ladak abang ke ekdom hem hormu asonthot lo ke feel he. Ipai ipo kosonsi ketun ma system lo. Mane non abang ke dak vanglo, mane ke la Diphu area belek hotel damtungte dayalo. Mane poisa kekom mane dor kekom pen hedi, item dopik non ta langtha, mane item dopik an. Si mane ne size mane laphan ta mane best wishes lo he. Ako ansose Arleng atum ta kecharlidunji aphan mane ne ta choningrilo. Ako mane mepik an alang kam keklem kedam he. Mepiklo ako hadak sitame mane maximum mane 100% alang mane Karbi atum aphansi employ ta kipi. Mane belek kuna aso atum aphan pipe. Hadak Simonjir along pusitame bangkep ne bangkrepho ne do la mane kam keklem te atum aphan sob Arleng ansi. Lasi isi aphan pudam pulo tangte mane Arleng aphan pachingthur pon ason lo. Lasi labang neli ta choropiklo, ik aphan abangke, lasi ekdom ansusi aphrang, mane paphrangji aphan mane Arnam along neli ta ahirjume ahai hangpilo. Ta. Choro parlo ante. Ani aphan ta lamthe si arjupon nang alanglitum aphan dei. Athema sopinso so-arlo atum ke kecho a-taste kaprek kaprek mati dei. Lasi ani aphan ma aphanlo ke nangkarjudun nangji la ho. Tangte pu ani aphan le arju nang. Kopi pi item lo ni nangli? Item ke boiler ahan. Anke la bonghom pen alu. Anke mola. Kangmoi han, phi kangnek. Anke dak mensupi dali do, anke dali boil. Oh, nangli jongsi Karbi Store along vang pulote, ning aklong pen kopilo, kopisi kematha damsi, mane lasi order ji, lasi choji, kopi a-dish abangsi ladak kachethang lo, mane nangli ning kehang lo? Chicken. Chicken abang kosonlo, ki-up abang ma, mate pu? Arnu soi soi. Arnu soi soi ba. Ante kosonlo pini item kecho kado pen kosonlo taste abang ke? Pini item ke chome-o. Especially kangmoi han abang chomepik an. Hem han ketun ason. Oh, la, so feel he? Oh. Ta nanglitum aphan apasik sakselo, alanglitum aphan samai kerulo. La ahoklo alanglitum non nelitum camera, labangso la kepatur pen, ajoine si alanglitum lam nangningjidun lapuson kailo. Amahang kelang body language pen chini alanglitum ahokpet ke, a-feel labangso kecho laso taste alanglitum chelonglo, lasi alanglitum aphan samai choro parlo tangte alanglitum pacholo na, tangte ilitum labangso video abang le alanglitum pon ikok na. Oh, lapu abang ke alangli kachinghon nei achor lo. Lasi nangli ahin pen lamthe isi. Oh, la nanglitum, ajanoi, penang song mong kachobuchi ahin punon ningding nangji dei, ajat ahin pusitame lamsam lamthu lamdok pen chingvai chingsai pensi ajat asai tame chepachun ponbom nangji. Pen hotel ta lason thakthaksi, lasonsi klem pon nangji bepar beha sitame ningding nangpik dei. Lasi non nanglitum banghini, ajat ahin ta nelitum nanglangdun ateng pulote nanglitum, cherap chetupik lapen nanglitum chingvai sar pensi ajat ajai mek sitame nanglitum pachun ponbom vangbomlo. Non lason thakthaksi dak Karbi Store sitame non nanglitum banghini, penanso nanglitum chingki rap ri, penang be, ajat ahin ta discussion pensi lason klem nang, son klem nang. Penang an ajak dolo, lapen non pini arni abang ke Pirbi Market along business establishment pulote nanglitum, hem isi alamsi penang an atum ke chethanglo, chingki chethan atum alamsi kaike matha. Lasi nangli ahin pen pilo puji, nangli chor alam puthot. Neli ahin pen he. Oh. La, Hanse Sangho pulo he, non ke punai ke dei. Amen kosonlo pu pune nangli. Neli ke, amen kehang ke, hem so, hem en chang no mati ilitum. Lalo, lalo. Ko pusi chang hang he ilitum ke. Oh. La, thekser he. Oh. Ajat le klem tame chepaningding-o lake. Laso ajoine pusi neli ta, mane, chor kachirilo mati. Chingki mesen. Oh. Anke buji ta buji. Monit aphan tenghon thekser. Anke lahai lo keklem ta ningding-o. Lake hedi. Klemlo pute chunvek nangpo ajat pusitame non pu mane non la hotel pusitame, hala garden pusitame, garden pusitame first ke garden pu, aphan kali mati, itum farmhouse le chobonai nang. Pu ya lo hadak isopi aphan pajui aphan pu lahai lo he. Oh. Ke la ta 10 baji an alai klem. Hai ilitum lokhai do mati dei, non, chevoi-ikjui he. Corona pen chevoidun-ikjui he labang hedi. La lokhai anta lo, ekdom phone kori pon ahi dolo, pupo garden si do, pupo ekdom lokhai ta laphan ta puselo. Nangcham aphan ta puselo, mane kam keklem lake, chichinilo lake. Klem mate klem ret po, klem ret po, son jalo. Tangte tik, chunche tik, pu ya lo. Lasi ningkan throk an nangkoklo dei hadak. Kalang, kalang. Kosonsi nangtum chetong lo konat tovar si? La he. Itum chetong. Oh. Itum chetong ke, neke phone pen lo. Oh. Facebook ma? Facebook kali. Oh. Neke wrong number ta kali he, right number. Wrong number ma? Wrong number kali, right number. Oh. Neli jirpi seng pachetong he. Neli jirpi abang ke laso hem asor pini lo he. Ani lo, anke neli abang ke jirpi le he. Mane neli abang ini Bokajan asor mati dei. Bokajan ke nangli ta chinilo, ini sob ke mane, mix mati hadak ke dei. Amat ke lasi, mane hala jirpi si phone number nangpilo, anpar ke lasi nangpachingkilo he, ma chingki mesen ya lo. Chingki ta netum ke lason ning chedok kali hosot abang ke, mane la ta business minded, ne ta business minded mati dei. Amatsi lahai business alam he pachethan loklok banghini ta cheton-o ya lo. Amat ke lason, ekdom mane chingki pen cheton-o ayat lo he dei. Anke la chethanlo, family alam chethanlo. Neli pei ta lo thekthe, ako pu, neli ni ta lo thekthe. Neli po ta horjon je, ako ni, lapu lokhai ta horjon je. Anke hala nete pohai ta parok pisi en. Ako nete ta parok pohon si do pu lahai chimili-o jalo. Anke hako pen pusitame la ta business klem-o neli ta mane acher cher he thek-o pu kali he neli ta. Tame la ta nangchi mane lason son son pen lote pu ya hedi budhi sere. Hosot pen ta. Men men ne chidokdet pu kali mati. Lam kachethan mane lapu pu kachechor pen pen. Mane lalo ma lam ta ardi do-o jalo chitheklongle pi tame ardi do-o masi chakha jalo he. Amat anke lasi pu pulo anke 6 month an ke lapu chingki chingkilo. Kachetong ke dak Manja lo. Manja. Ante nanglitum la Serjang amen koson pu? Pu ke si Simonjir pulo. Simonjir ko-an class tong charli bom? Class 10. Oh. Nangtum ke pinso sorlo inutvet? Inutvet, inutvet. Borlonglo bonte? Borlonglo. Serathan. La. Nangtum padun ne alangliphan ke? Atur kimi. Atur kimi si. Oh, bhari okorjang lo. Oh, alangliphan lamthe si nangpachethan nangpaipo alam. My name is Simonjir Hansepi. I read in class 10. I'm very happy that I got parents like this, and I'm very proud of them. I have learned so many things from them, like many things, and I'm very happy. Thank you.